Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ paˉ nawˇ law mehˍ le. A tcuhˉ kiˍ jaˇ e leh le. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ paˉ nawˇ law le. Yaꞈ nyi awˬ 28 nyi gaˬ ve mehˍ le. Loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ peuˬ pa haˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ paˉ nawˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kiˍ jaˇ e ve le. A lo g'a kiˍ a laˇ k'o, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ paˉ nawˇ law mehˍ. Puiˉ haˉ kiˍ jaˇ e ve le. Kaˇ daꞈ le naˍ le, kaˇ daꞈ le naˍ. Eˬ le, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ peuˬ pa shaˍ le, pa oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ le, pa oˬ mehˍ le. A lo haw kaꞈ haw jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, haw jaˇ law e le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, ngaˬ geh awˬ haw jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. A lo lo, haw tehꞈ haw na yoˬ, haw tuˉ k'o jaˇ ve yoˬ k'oˆ ma le. Haw lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto a laˇ mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh k'oˆ a laˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi le. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ ve yoˬ le ngaˬ hui le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ jehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui nawˬ hui a Messenger hpawˇ chehˇ laˇ gaˇ kaꞈ chehˇ laˇ maˇ g'a law le, a ma te naˍ maˇ suhˍ. Oˇ ve teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, chehˇ piˇ a k'o kaꞈ hpaw nyi aˉ g'a maˇ feu laˇ le, k'awꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Facebook chi kaꞈ nyi ma sha htaˇ k'o teˇ ceuˬ law le, nyi ma maˇ sha laˇ k'o teˇ ceuˬ te laˇ ve law mehˍ le Facebook kaꞈ le. Oˬ le, Facebook chi kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ, YouTube hpawˇ kaˇ chehˇ-aw le naˍ le, YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ chehˇ-aw laˇ, hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Oˇ ve YouTube hpawˇ teˇ peuˬ ciˉ nyi laˇ awˬ pa. Yawˇ yaꞈ a leh te g'a ve awˬ k'oˆ awˬ chaw nawˬ yawˇ tawˆ a leh, awˬ cawˬ ไว้ข้างล่างแล้วก็ทำได้ Le, teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ jeˬ daꞈ chehˇ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ chehˇ ve le, awˬ huˉ awˬ daꞈ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ peuˬ jaw tawˆ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, chi leuˉ aˉ k'o maˇ hpehꞈ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ law na ve tehꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ไลฟ์สด chehˇ awˬ ve mehˍ le. Messenger hpawˇ taˇ k'awꞈ te loꞈ la laˇ le chi teˇ hkui le. Taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ, lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ le, Messenger hpawˇ le. Chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui te loꞈ la laˇ k'o jehˇ ve mehˍ le. Na g'a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ te laiˉ maˇ hpehꞈ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ k'o le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ ha cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve kaꞈ le, awˬ bon te leh hto a laˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ pawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a caweh mawˬ ve htaꞈ pa taw le, taˍ k'ai yaw le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ aw ve mehˍ le. Laiˉ kaꞈ law k'o haw kaꞈ haw la aw le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh awˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ la chehˇ aw ve mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve mehˍ le. Hk'e k'o suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ piˍ ce k'a ce la ve mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, le aˬ miˍ le aˬ miˍ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ awˬ aˬ miˍ yehˇ toꞈ ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ toꞈ a paˆ le. Laiˉ kaꞈ toꞈ a paˆ viˇ paˍ paˇ awˬ kaꞈ toꞈ ve ceˇ le, nawˬ meh aiˉ hpawˇ kaꞈ meh taiˉ hpawˇ kaꞈ toꞈ ve ceˇ le, Laˇ hu yaˇ yehˬ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ aˬ miˍ yehˇ toꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hto laˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ k'oˆ ve chaw vaiˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้าลัดวงจร ve maˇ k'oˆ, miˬ tcuh ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le leuˉ leh kaꞈ, heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ e ve, ngaˇ law k'a tawˍ e ve law k'o kaꞈ le, aˬ miˍ tcuh leh awˬ chawˇ awˬ te caˇ ve law k'o le, hk'a dehꞈ tiˇ pehˍ a le, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ pehˍ a le, maˇ heˆ k'o teˇ hkui aˬ miˍ maˇ pfuhˍ pehˍ a k'o le, aˬ miˍ toꞈ k'ai la ve le. Heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ toꞈ k'ai ve hkawˇ hpiˆ heh a mehˍ le. Heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu ve law k'o le, htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ haw ve ceˇ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ haw leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui heh puiˉ heh hk'aw lo le ngaˇ law k'a tawˍ e ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ le, hk'aˉ pfuhˍ lo pfuhˇ tcuhˉ k'oˆ taˆ leh le lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ le ngaˇ ca caˇ e ve le, pyawˬ jaˇ le ngaˇ law k'a tawˍ ve le, zuhˆ e saiˇ le, hpui hkawˇ yaˇ hawˬ hkawˇ kaꞈ saiˇ e k'ai ve mehˍ le, pyawˬ ve le. Lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ca caˇ e ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, saˍ g'uˇ teˇ poˍ te caˇ te lehꞈ ve law k'o kaꞈ le, ngaˇ tawˍ g'a leh ngaˇ mehˉ nyi ehˉ fawˉ caˇ muiˬ caˇ kaꞈ le, aˬ miˍ tcuh a ve hk'a dehꞈ te pehˍ a le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi 28 nyi gaˬ oˬ ve mehˍ le. 28 nyi le, 2 ha pa February ha pa, 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ 2 ha pa February ha pa chi lehˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ 28 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. 28 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o 29 nyi cawˬ ve le. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o 28 nyi htaˇ paw ve chaw teˇ hpaˍ le, 2 ha pa February ha pa 29 nyi htaˇ paw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ e le, paw ve awˬ nyi htaꞈ g'a hpuˇ e tuˬ law mehˍ le. Le 29 nyi paw ve chaw teˇ hpaˍ le, paw ve awˬ nyi naˉ le teˇ hk'awꞈ hkanˍ teˇ hk'awꞈ htaˇ e le, 29 nyi htaꞈ cawˬ tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ ha pa peuˬ e ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le laiˉ g'aˇ law k'o, ha pa hpfuhˇ tawˆ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ hkuiˉ lehˬ mehˍ lehˬ, e le shaˍ caˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Laiˉ g'aˇ law k'o shaiˍ hk'aw ca caˇ e tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shaiˍ hk'aw awˬ ca caˇ toˇ ve shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi tawˆ chehˇ ve nyiˇ hpawˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Facebook fan page naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le Facebook fan page hpawˇ yoˬ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube hpawˇ, ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ le chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ cuˇ leh le hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ miˬguiˬ paˉ awˬ meuˆ loꞈ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chaw i k'ai yawˇ k'ai awˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le awˬ na hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lehˬ le, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ maˇ yawˇ k'ai le teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw a mehˍ le, haw a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ haw jaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te naˍ maˇ suh le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ la awˬ ve lehˉ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le, sawˉ pawˍ law k'o shehˆ ha pa maˇ chi ha pa loꞈ e ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 28 nyi taˍ leh le yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ ngaˇ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve lehˬ le 2 taˍ leh 4 องศา lehˬ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. 2 taˍ leh 4 องศา lehˬ taˆ la ve ceˇ. Lehˬ le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa law k'o, mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ k'o awˬ laˬ laˇ ve kaꞈ hkehˇ a ve mehˍ le, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ kaꞈ hkehˇ la ve le. Maˇ heˆ law k'o mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ haw chiˇ haw moꞈ te k'o guˇ chuˇ guˇ hkehˆ te k'o hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ ehˉ k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui le muiˬ taˍ vaˇ taˍ mawˇ jeˬ te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la g'a ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o, mvuhˇ cha chiˇ leh teˇ haw a laˇ k'o lehˬ le, te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le nawˬ tiˉ e te leh suh peuˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le awˬ bon daꞈ ve naˉ le, teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ haw kaꞈ teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai oˬ ve le k'oˆ k'o le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ oˬ le naˍ le, yaꞈ nyi 28 nyi February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve le yaꞈ nyi ca la yuˬ g'a taˍ ve lehˬ 22,311 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o ATK k'oˆ ve le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve chi ve law k'o maˇ yuˬ pawˆ a ve mehˍ le chi awˬ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ ceh tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o ATK le a naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve ATK kaꞈ le pawˆ daꞈ k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 20,000 30,000 le a laˬ hk'e 40,000 kaꞈ gaˬ la yoˬ le teˇ nyi nyi k'o le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve kaꞈ 42 g'aˇ ceˇ. Naˬ leh suh ve caˇ laˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la lawˬ le yaꞈ nyi 42 g'aˇ ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh ve teˇ moˍ lehˬ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve leh le a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Omicron le BA.1 maˇ k'oˆ BA.2 maˇ k'oˆ le awˬ pfuhˇ ma chi maˇ hehnˇ jaˇ ve yoˬ le maˇ naˍ jaˇ ve maˇ awˬ ve le tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le te aˉ k'o nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o hkehˇ la ve yoˬ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma chi lehˬ le, ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ i ve maˇ k'oˆ le a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ ve law k'o, naˍ jaˇ leh suh ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ ve hk'a dehꞈ faˍ cawˇ ve lehˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ juˇ a ve nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ, 3 ha pa 4 ha pa awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ shaˉ chaw pehˆ e ve ceˇ k'oˆ ma le, naˆ tsuhˇ vaccine teˇ hpaˍ naˉ. 3 ha pa taˍ leh 6 ha pa awˬ k'ai laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ shaˉ chaw pehˆ e ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaccine le a naˍ COVID htaꞈ htaˍ tuˬ ve naˉ, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ kaꞈ haˆ juˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le shehˆ g'uꞈ juˆ biˇ-oˬ ve chaw law k'o kaꞈ awˇ g'uꞈ kaꞈ haˆ k'awꞈ juˆ laˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, naˆ tsuhˇ vaccine chaw le awˬ yanˇ mawˬ a laˇ k'o pehˆ e ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ g'aˇ i k'ai ve naˉ pehˆ e ve naˉ g'aˇ-oˬ ve le chi htaꞈ pa taw g'a juˆ htehˍ chehˇ ve ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ vaccine kaꞈ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve nyiˇ g'uꞈ juˆ-oˬ, shehˆ g'uꞈ juˆ-oˬ ceˇ le, shehˆ g'uꞈ juˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o leh, le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron htaꞈ le hk'a cawˇ-e tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ le, faˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˇ g'uꞈ juˆ-oˬ ve, shehˆ g'uꞈ juˆ-oˬ ve chaw le a naˍ maˇ pehˉ g'a-oˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le, g'a ve le awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui tawˆ la taˍ ve naˆ tsuhˇ vaccine teˇ yaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Juˆ a leh a naˍ maˇ pehˉ g'a-oˬ k'oˆ ve le maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaccine shehˆ g'uꞈ awˇ g'uꞈ juˆ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma g'a kaꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ pfuhˇ ma ceh g'a ve naˬ k'o kaꞈ maˇ naˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le naˬ ve awˬ heˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ la ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e le teˇ nyiˇ nyi kaˆ naˬ cheˆ naˉ k'o na-e ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ COVID tehˆ g'a ve law k'o kaꞈ le haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw loꞈ-e vaiˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui chaw le a naˍ tehˆ mawˬ ve law k'o, htaiˇ hkawˇ law k'o le เจอ จ่าย จบ ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o a naˍ tehˆ mawˬ ve law k'o le, teˇ pawˆ teˇ naˆ tsuhˇ piˇ lehˬ haꞈ shaˉ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ gu haꞈ shaˉ ve kaꞈ le, naˆ tsuhˇ piˇ ve kaꞈ shehˆ hk'aˇ tehꞈ ve law, teˇ hk'aˇ lehˬ naˬ jaˇ ve law k'o le COVID a naˍ awˬ pfuhˇ ma g'a leh a tcuhˉ naˬ jaˇ ve chaw law k'o, naˆ tsuhˇ a naˍ COVID htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve ยาวิพิราเวีย k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a leh aˉ hk'awꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh maˇ naˬ jaˇ ve le, COVID hpehꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ naˬ ve teˇ moˍ law k'o naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le awˬ leh meuˇ teˇ moˍ law k'o tcuhˍ yehˇ naˬ k'o tcuhˍ ve naˆ tsuhˇ le hk'awꞈ hk'aw naˬ k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh a shu yaˇ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 10 nyi ceh tiˉ haꞈ shaˉ kaꞈ le, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma chi shu aꞈ maˇ k'awꞈ pehˉ piˇ g'a-oˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o le 14 nyi hk'e le g'a chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 10 nyi gaˬ k'o le awˬ pfuhˇ ma chi shu aꞈ pehˉ piˇ maˇ g'a le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui le COVID haꞈ shaˉ ve kaꞈ maˇ-oˬ ve lehˬ le, 70-80% haꞈ shaˉ ve ceˇ. Maˇ-oˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ ve teˇ moˍ lehˬ le a tcuhˉ naˬ jaˇ ve le, a naˍ COVID hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nyu kaꞈ k'awꞈ te naˬ ve maˇ k'oˆ le, awˬ hk'oˆ hk'aw geh ve chi teˇ lehˬ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ve naˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ-oˬ ve aˉ hk'aw chehˇ haꞈ shaˉ tcuh ve teˇ yanˇ htaꞈ le yehˇ chehˇ ve mehˍ le ngaˬ hui teˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ k'oˆ ve naˉ le สต hk'e k'oˆ naˍ ส่งเสริมสุขภาพ k'oˆ ve le. Oˇ ve oˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui สถานีอนามัย k'oˆ ve naˉ le, teˇ pawˆ tiˉ caˇ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui tehˆ mawˬ ve law k'o kaꞈ haꞈ shaˉ ve naˉ le naˆ tsuhˇ haˆ g'a dawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 3 ha pa te leh 4 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ nyi ve a le, awˬ ngaˇ muiˬ kaꞈ, awˬ ngaˇ muiˬ g'a kaꞈ taˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ vaccine shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ paoˉ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ le, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ COVID pehˉ daꞈ hehˇ ve le awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ heꞈ ve yoˬ le. Ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ law k'o awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Chi htaꞈ pa taw a naˍ COVID pehˉ daꞈ nga e kuiˬ awˬ te awˬ taˇ k'ai ceˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ taˇ hpoˆ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ guiˇ e ve teˇ kaˬ le teˇ kaˬ guiˇ e ve kaꞈ le, jaw g'a k'o jaw k'oˆ ve naˉ, jehˇ g'a k'o jehˇ a laˇ heꞈ k'oˆ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui leh awˬ to hk'awꞈ hk'aw naˍ uˉ k'oˍ naˍ tcuh yehˇ naˍ ve hk'e te a laˇ k'o kaꞈ le ชุดตรวจ ATK yuˬ leh haˆ tehˆ nyi ceˇ mehˍ le. Haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, chi ma ma maˇ g'a pehˉ k'ai ve naˉ le. A naˍ COVID chi lehˬ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a veu laˇ leh awˬ pfuhˇ ma yaꞈ nyi tehˆ ve law k'o kaꞈ awˬ pfuhˇ ma maˇ mawˬ sheˍ ceˇ. Maˇ awˬ kaꞈ le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma chaw le, 5 nyi taˍ leh 14 nyi hk'e le, neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ k'oˆ ma le. Peuˬ aˉ k'o le, ngaˇ nyi taˍ leh 14 nyi chi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ tehˆ ve ceˇ le. G'a k'awꞈ tehˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o tehˆ k'o mawˬ tuˬ yoˬ naˉ, g'a veu laˇ k'o le. Yaꞈ nyi pehˉ veu laˇ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ tehˆ ve chaw maˇ mawˬ ve yoˬ le. Maˇ oˬ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˇ nyi taˍ leh 14 nyi chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ pfuhˇ ma cawˬ k'o tehˆ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ตรวจ ATK kaꞈ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ leh naˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ le, suh ve chaw kaꞈ maˇ ve yoˬ le. A naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma maˇ hehnˇ jaˇ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ law k'oˆ leh le maˇ faˍ ve taˇ te le. Nawˬ hpehꞈ ve law k'o, yawˇ hui chi awˬ g'aˇ i ve htaꞈ pa taw le a shaꞈ leh k'ai la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงราย hpawˇ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˉ le, เชียงราย hpawˇ k'ai aˉ leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la le. Yaꞈ nyi จังหวัดเชียงราย hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ เชียงราย hpawˇ kaꞈ a naˬ โควิด tehˆ ve lehˬ 200 hk'e caˇ laˇ pehˍ taˍ ve yoˬ le. 100 law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tehˆ ve le, RT-PCR k'oˆ ve hpawˇ tehˆ ve le. Yaꞈ nyi awˬ 50 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh ชุดตรวจ ATK tehˆ ve awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ mawˬ ve 1148 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ nyi เชียงราย awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve maˇ cawˬ. Hk'e k'o เชียงราย awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ a naˬ โควิด tehˆ g'a ve เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ, แม่สาย awˬ 29 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ hiˉ g'aˇ, เชียงแสน hpawˇ awˇ g'aˇ, อำเภอพาน hpawˇ teˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง nyiˇ g'aˇ, แม่จัน hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh ATK tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a shaˍ le. เชียงราย awˬ hk'aw lo le อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 414 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. แม่สาย awˬ 283 g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ 117 g'aˇ, แม่จัน hpawˇ 90 g'aˇ, อำเภอพาน 48 g'aˇ, วิปาก 24 g'aˇ, เวียงชัย 25 g'aˇ, แม่สรวย hpawˇ 38 g'aˇ, แม่ลาว 17 g'aˇ, เชียงของ hpawˇ le 26 g'aˇ, ป่าแดด hpawˇ 10 g'aˇ, yaꞈ nyi เวียงแก่ hpawˇ maˇ mawˬ law, พญาเม็งราย awˇ g'aˇ, ดอยหลวง hpawˇ 13 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง hpawˇ kaꞈ maˇ mawˬ le yaꞈ nyi le, ขุนตาล hpawˇ kaꞈ 27 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ le ชุดตรวจ ATK yuˬ tehˆ leh a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 1144 g'aˇ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เชียงราย hpawˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ วัคซีน g'aˇ hteꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a juˆ heˆ ve law k'o haˆ juˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. เชียงราย hpawˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le yaꞈ nyi. Neˇ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˍ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le maˇ heˆ mehˍ le, maˇ yaw mehˍ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˉ RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ 306 g'aˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ lehˬ le ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a ve awˬ 2283 g'aˇ. A ciˉ lehˬ yawˇ la-oˬ ve le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ lehˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ ve caˇ laˇ le hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o, 2700, 2500, 2500, 2600 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ ve yoˬ naˉ le yaꞈ nyi kaꞈ le. A naˬ โควิด tehˆ g'a ve le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te leh le chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw lo e leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le 24 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ le naˬ jaˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ a ve shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ suhˉ cehˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh chehˇ ve 12 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le. Chi kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˆ tsuhˇ วัคซีน ca juˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi le le nawˬ hui yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh ca juˆ hpehꞈ ve lehˬ le teˇ kaˬ le Central Airport hpawˇ le peuˬ aˉ leh nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ le โรงพยาบาลนครพิงค์ hpawˇ hkawꞈ nyi suhˉ nyi maˇ k'oˆ hk'aˬ htaˇ kaˬ le hpaw leh juˆ chehˇ ve yoˬ le. Nyiˇ g'uꞈ juˆ, shehˆ g'uꞈ juˆ, awˇ g'uꞈ juˆ kaꞈ le chi teˇ hkui kaꞈ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve สาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu ve naˉ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ kaꞈ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ maˇ ve le laiˉ suhˉ gaˬ ve yoˬ le. 2000 g'aˇ hpaˆ laˬ hk'e 3000 g'aˇ kaꞈ taˆ la ve le teˇ nyi le le kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu taˍ ve สาธารณสุข hpawˇ yawˇ hui awˬ hk'aˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ naˉ, เจอ แจก จบ k'oˆ ve le. chi ve htaꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, gaˬ la tuˬ ve le shawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˍ COVID teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tehˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. ชุดตรวจ ATK yuˬ teh leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ g'aˇ hteꞈ tehˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, tehˆ laˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ na le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ชุดตรวจ ATK teˇ pawˆ tiˉ tehˆ leh naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve naˉ, nawˬ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ cawˇ ve chaw law k'o naˉ le ngaˬ hui Caˇ vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 15 nyi hk'a gaˬ le, teˇ nyi teˇ kaꞈ tehˆ laˇ ve law mehˍ le. A naˍ COVID ชุดตรวจ ATK yehˇ leh tehˆ laˇ ve le. Ha pa suhˉ teˇ nyi shawˉ pawˍ le, ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o, สำนักงานแขวงเม็งราย ceˇ, แขวงเม็งราย k'oˆ ve le, สำนักงานแขวงเม็งราย hpawˇ a naˍ COVID tehˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi te leh nyiˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ le, แขวงเม็งราย hpawˇ chehˇ a leh tehˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ nyi te leh awˇ nyi le, ha pa suhˉ shehˆ nyi leh awˇ nyi law k'o, สำนักงานแขวงนครพิงค์ ceˇ, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo a naˍ COVID tehˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ taˉ leh ha pa suhˉ hiˉ nyi leh k'awˇ nyi law k'o, สำนักงานแขวงศรีวิชัย k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo a naˍ COVID tehˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 11 nyi taˍ leh 15 nyi shehˆ ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo สุสานสังกุเหล็ก k'oˆ le, แขวงกาวิละ hpawˇ naˉ สุสานสังกุเหล็ก hpawˇ k'oˆ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tehˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Chi lehˬ เทศบาลนครเชียงใหม่ le yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a naˍ COVID tehˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui a naˍ COVID ca tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Tehˆ mawˬ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ mawˬ leh naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a zuhꞈ cawˇ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ teˇ pawˆ tiˉ zaꞈ leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Tuˬ ve lehˬ le, โรงพยาบาล รพสต k'oˆ ve le, สำนักงาน รพสต k'oˆ ve le, โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve le, oˇ htaˇ law k'o, สถานีอนามัย k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Caˇ vaꞈ ceˇ maˬ kaꞈ teˇ Caˇ vaꞈ yoˬ ceˇ, a naˍ COVID chi lehˬ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, chi awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh tuˬ naˉ. Hk'e k'o, haˆ tehˆ mawˬ haˆ g'a haꞈ shaˉ k'o le, pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ maˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, haˆ maˇ g'a tehˆ leh haˆ maˇ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le, a naˍ cawˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ te k'o, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ k'awꞈ pehˉ k'ai k'o, chi ma maꞈ k'ai la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le สาธารณสุข hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh le, haˆ haˆ tehˆ piˇ leh tehˆ leh mawˬ law k'o, naˆ tsuhˇ piˇ leh haꞈ shaˉ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ tcuh ve teˇ yanˇ te k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ kaˇ ve lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ yoˬ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ te tawˆ g'a le k'oˆ k'o le, naˍ hk'awˇ hk'aw bawˆ keu-a k'o, a naˍ COVID maˇ pehˉ loꞈ la tuˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le อาสาสมัคร teˇ hpaˍ htaꞈ le lawˇ nyi chehˇ awˬ ve ceˇ. Lawˇ nyi leh g'a ve law k'o le, chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le chi ve COVID a naˍ htaꞈ faˍ tuˬ ve naˍ hk'awˇ hk'aw bawˆ keu ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ tawˆ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Cawˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ seˍ Moderna le nyiˇ laˬ nyiˇ sehˉ dose le gaˬ la-oˬ le, yaꞈ nyi gaˬ la-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ le. A naˍ COVID chi k'oˆ kaꞈ a lo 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 laˬ ve k'oˆ ve, a lo k'oꞈ e ve awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ cawˬ le g'a laˬ k'o le, shu neˉ awˬ hkehˉ chaw k'o laˬ leh k'oꞈ e puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ COVID chi meh laˬ leh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e puiˉ law k'oˆ ma le, a lo chehˇ laˬ ve maw jaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ seˍ Moderna le teˇ nyi ve a shehˆ hinˉ g'aˇ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. หอประชุม 80 พรรษา อปจ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ law le Moderna ceˇ le, leuˆ juˆ hpehꞈ ve le vaˇ seˍ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a lo daꞈ jaˇ le. Heuˆ gaˇ ve hk'e le dawˇ cawˇ ve hk'e le juˆ hpehꞈ ve naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ mehˍ le, chaw yaˇ mehˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ law k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh maˇ mawˇ e puiˉ leh cuˇ zuhˬ ha zuhˬ g'a tuˬ naˉ le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o lehˬ, a shaꞈ caˉ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, ha lehˬ puiˉ ve g'uiˬ ve awˬ hkawˇ chi le, ngaˬ hui a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ nehˬ yaꞈ la ve ceˇ. Ha lehˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, g'uiˬ puiˉ ve le, chaw teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ 10 hk'awꞈ k'awꞈ nehˬ yaꞈ la ve ceˇ le. Piˍ awˬ puiˉ ve chaw chi kaꞈ le, a shaꞈ 20 hk'awꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve ceˇ le. Ca guiˇ toˆ e puiˉ ve chaw kaꞈ le, a shaꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ, 30 hk'awꞈ hk'e le. Hk'e k'o, dawˇ ve law k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˇ suh dawˇ g'a piˇ k'oˆ ve naˉ le, dawˇ ve hpawˇ k'o le, dawˇ hk'aˇ piˇ ve hpawˇ law k'o kaꞈ le, chaw mawˇ hk'e le 50 hk'awꞈ ve hk'e le dawˇ hk'aˇ yehˆ ceˇ le. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve kaꞈ chaw mawˇ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ hk'e le hpehꞈ piˇ ceˇ. Haꞈ ve law k'o kaꞈ le, chaw mawˇ a shaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ ve hk'e le te haꞈ ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ g'a ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to lehˬ le, co zuhˬ ha zuhˬ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh le, a shaꞈ gaˬ awˬ kaꞈ le, ka naˉ mehˆ ceh gaˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ to chaw a shaꞈ hk'aˇ suh maˇ mawˇ e ve tehꞈ k'oˆ leh le, chi kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh maˇ mawˇ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, กาแฟ กาแฟ dawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ shehˍ awˬ hk'aw lo awˬ chu le, awˬ chu ca ngawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve law ceˇ k'oˆ ma, กาแฟ le. กาแฟ yaꞈ hk'aˇ กาแฟ dawˬ ve chaw Coffee Mate maˇ k'oˆ le, kuiˬ vaˇ mui teˇ hpaˍ chi ma taˇ keu dawˬ ceˇ mehˍ le. Kuiˬ vaˇ mui leh Coffee Mate chaw maˇ daꞈ ve awˬ chu hpehꞈ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw กาแฟ naˆ tawˆ e ve teꞈ chiˉ maˇ keu keu กาแฟดำ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve dawˬ ve law k'o, teˇ sawˉ le le dawˬ ve law k'o le, neˇ hui awˬ shehˍ le, awˬ shehˍ awˬ hk'aw lo naˉ, awˬ shehˍ awˬ hk'aw lo awˬ chu ngawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve ceˇ mehˍ le. กาแฟ dawˬ ve kaꞈ awˬ bon g'a jaˇ law le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ Laˇ hu yaˇ kaꞈ te yaꞈ ve maˇ jaˇ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ sawˉ teˇ hkeh naˉ le, กาแฟดำ k'oˆ ve le, กาแฟ ceh ve teꞈ chiˉ maˇ kawꞈ hkawehꞈ ve le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ le. Oˇ ve law k'o, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ชุดตรวจ ATK le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo piˇ ve ceˇ le, piˇ ve ceˇ le, free ceˇ mehˍ le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo naˉ, a naˍ โควิด hpehꞈ ngaw ngaw ve le, maˇ shawˉ meuˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo สแกน leh yuˬ hpehꞈ ve law mehˍ le, a naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve le. A naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve chi kaꞈ hk'aˇ a mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, teˇ maˍ ve tcuhˇ g'uiˇ tehˆ ve law k'o, aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ 3 maˍ ve laˇ ve, 3 maˍ ve awˬ 210 baꞈ law le. Teˇ maˍ ve a 70 baꞈ hk'e g'a vuiˬ law mehˍ le, tcuhˇ g'uiˇ tehˆ ve le. Hk'aˬ law mehˍ le, chi teˇ yaꞈ law k'o yawˇ k'oˆ leh, Omicron kaꞈ tehˆ g'a ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ 70 baꞈ ve a vuiˬ laˇ ve le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'ai ve chaw le, teˇ suhˉ ve teˇ pawˆ โควิด g'a tehˆ ve k'oˆ ma, maˇ tehˆ k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ shu maˇ k'ai tcuh laˇ le. Chi htaꞈ pa taw naˉ le, teˇ suhˉ ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ a naˍ โควิด g'a tehˆ piˇ chehˇ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. G'a faˍ ve naˉ le, neˇ hui awˬ to faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ g'a faˍ piˇ ve mehˍ le. K'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o, Baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui Ruˇsaˆ mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ le, Russia k'oˆ ve naˉ, g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Bawˆ daꞈ ve kaꞈ chi liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ hpiˍ awˬ kaꞈ bawˆ, awˬ hawˉ kaꞈ bawˆ ve ceˇ mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ. Maˇ awˬ ve Ukraine chaw teˇ hpaˍ suh maˇ ve law mehˍ le. Le maˇ awˬ ve le Russia chaw taˍ haˉ maˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, Russia chaw Ukraine hpawˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ keu ve ceˇ. Chaw kaꞈ naˬ maˇ jaˇ law le. Yaˇ ehˉ kaꞈ naˬ ve heuˆ naˆ suhˍ heuˆ ve naˬ ve. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai seˆ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ keuˆ la tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, สหภาพยุโรป awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ ga la-o k'oˆ leh le, awˬ moˍ pehˍ leh ga laˇ k'o, ga daꞈ laˇ k'o le, a lo hk'a cawˇ leh shuꞈ shaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui gu hehˉ taˍ cawˇ ve chaw le, ngaˬ hui hpu cawˬ k'o hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le. Hpu shi ca haꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, naˍ manˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Russia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ chi hk'e te shuꞈ shaꞈ leh maꞈ bawˆ daꞈ laˇ k'o le, chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Maˇ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve law k'o leh, le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ngaˬ hui geh awˬ gaˬ ve le, le teˇ pawˆ teˇ kaꞈ paiˍ la ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw kanˉ ca te caˇ chehˇ ve htaꞈ le shiˍ hk'awꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 99 g'aˇ awˉ lawˉ shiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ กรุงโซล le, กรุงโซล awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve 99 g'aˇ htaꞈ le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo suhˍ hpoˆ g'a-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, caꞈ poˍ naˉ le, hpa niˆ ve caꞈ poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ chaw nawˬ Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ chehˇ ve htaꞈ le haˆ haˆ suhˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, 99 g'aˇ ga piˇ g'a-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ leuˉ cawˬ heꞈ ve naˉ le 39 g'aˇ law k'o le, tawˆ la-oˬ naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la peuˬ heꞈ ve yoˬ le. Maˇ gaˬ la peuˬ heꞈ ve le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ga daꞈ kuiˬ le สถานทูต teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te caˇ ve chi kaꞈ le, nyi a nyi leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'ai cawˇ law mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o le, dawˇ a tawˆ le, dawˇ a tawˆ le, le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maꞈ bawˆ daꞈ laˇ k'o le, hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a shu aˉ k'o hpu shi cawˬ taˍ ve kaꞈ le, maˇ g'a yehˇ-oˬ mehˍ le. Ha lehˬ maˇ g'a nyi hk'aˇ suh maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le chi hk'e gu heh chehˇ law mehˍ le. Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'aˇ hteꞈ faˍ chehˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ hu hkawˇ na chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, zaꞈ leh na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ YouTube hpawˇ loꞈ e maˇ gaˬ law mehˍ le. Maˇ heˆ leh chi teˇ maˬ loꞈ e gaˬ naˍ teˇ hkui ehˉ sheˍ mehˍ le YouTube hpawˇ nyi a nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le, YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ chehˇ a law le. Kaˇ daꞈ a ceˇ le, bon neˬ daˇ le, nawˉ hpa do kaꞈ law a ve maw jaˇ oˬ k'oˆ laˇ ve le. รัตนาคุณ พรสวรรค์ yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Yoˬ, ngaˬ geh kaꞈ haw jaˇ le. YouTube hpawˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ le, มาแล้วครับพี่นพดล ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˆ leh paˍ caˬ cu yaˇ yaꞈ nyi huiˉ hkiˉ leh maiˍ hpawˇ โทรศัพท์ te laˬ leh, liꞈ sa taˇ tcuhˉ feu piˇ aꞈ k'oˆ laˇ ve le. Bvuhꞈ feu a laˇ le, bvuhꞈ feu a laˇ le, bvuhꞈ feu a laˇ le. โทรศัพท์ kaꞈ haꞈ laˇ maˇ peuˬ mehˍ le, bvuhꞈ feu a laˇ le. A ma cawˬ k'o kaꞈ le awˬ yanˇ cawˬ htaˇ ngaˬ k'awꞈ nyi laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la leh ngaˬ maˇ g'a g'aw a laˇ ve comment teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ la le. A ma te le k'oˆ k'o, Facebook chi kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ te laˇ ve le. Te g'a laˬ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ 1500 g'aˇ hpaˆ le. Facebook fan page hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ te leh le ngaˬ hui YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ mehˍ.